Selepas bertahun-tahun terpisah, Reza dan Manis dipertemukan semula, walaupun dengan status Reza sebagai suami orang, yaitu suami Azalea, sepupu Reza. Reza dan Azalea berkahwin karena fitnah, kononnya Reza telah mengandungkan Azalea, dan akhirnya mereka disatukan sebagai pasangan suami istri. Reza juga terpaksa bersetuju, dia dijanjikan hak ke atas tanah milik arwah ayahnya. Selepas berkahwin, Reza tidak pernah menyentuh Azalea, mereka berkahwin hanya atas kertas, lagipun Reza terlalu cintakan Manis, bekas kekasihnya. Reza juga telah membina legasi perniagaan kafe, ia dibuat bersaksikan perasaan cintanya yang mendalam terhadap Manis. Apakah yang berlaku pada episode akhir drama Cinta Bukan Milik Kita? Berikut alur cerita lengkap yang kami rangkum berdasarkan episode akhir drama ini. Robiah dimasukkan ke hospital, dia menanggung hutang sebanyak 150.000, di Watt Hospital. Azalea setia menemani Robiah, dia menasihati ibunya mengenai masalah hutang. Reza datang melawat, membawa bersama sebakul buah tangan. Beberapa menit kemudian, Manis dan Anissa tiba di hospital. Anissa menunjukkan bilik kuat ibu saudaranya kepada Manis. Anissa perlu ke bilik air, dia minta Manis pergi ke bilik kuat, dia akan menyusul kemudian. Manis membuka pintu bilik kuat, dia menyaksikan pemandangan yang sangat menyakitkan. Robiah menggenggam tangan Reza dan Azalea. Robiah mahu Reza berjanji, Reza tidak boleh menceraikan Azalea walau apapun yang berlaku. Reza juga diwajibkan agar sentiasa menjaga Azalea. Manis mengalirkan air mata, dia segera menutup pintu bilik kuat, dia beredar dari hospital. Manis terserempak dengan Anissa, Manis beri alasan ada kerja yang perlu diselesaikan, dia minta Anissa sampaikan salam buat Robiah. Reza bersedia melepaskan Azalea, tetapi penjelasan Azalea benar-benar membuatnya terkejut. Reza berjanji akan anggap Azalea sebagai adik, dan ibu saudaranya sebagai ibu kandung jika mereka bercerai. Namun, ketika Azalea mengaku dirinya sedang berbadan dua, Reza tidak ada pilihan lain, dia tidak mampu menceraikan istrinya itu, demi menjaga nama baik keluarganya. Azalea mencari inisiatif untuk membuat Reza tetap menjadi suaminya, dia menetapkan janji temu bersama Manis. Azalea minta Manis melupakan Reza, menasihati Manis mencari lelaki baik yang banyak di luar sana. Azalea juga sengaja mengungkit kejadian di bilik kuat hospital, Reza sudah berjanji untuk kekal menjadi suaminya. Manis coba membantah, dia menegaskan, Azalea sudah lama mempergunakan Reza. Azalea melayan Reza seperti sampah, jadi sangat tidak patut jika Azalea masih mempertahankan perkawinan yang terbina atas fitnah dan menyebabkan kesengsaraan Reza. Sebaliknya pernyataan Azalea telah membuat Manis terdiam dan tidak mampu bersuara. Azalea menjelaskan, dirinya sedang mengandung, sangat tidak memungkinkan untuk Reza menceraikannya dalam keadaan mengandung. Manis terdiam, tiada lagi kata-kata yang keluar dari bibirnya. Manis berlalu pergi meninggalkan Azalea, hatinya sangat terluka, mengenangkan kisah cinta yang akan terkubur selamanya. Manis berkunjung ke kafe Reza, Reza coba berlagak biasa, dia menyediakan hidangan istimewa khusus untuk wanita itu. Manis coba menahan emosi, dan ketika Reza duduk di depannya, Manis mulai membuka suara, dia menyoal mengenai Azalea yang sedang berbadan dua. Reza tidak mampu menjelaskan, dan akhirnya Manis mengakhiri hubungan mereka berdua. Manis mahu Reza melupakan dia selamanya. Manis berlalu pergi, Reza hanya mampu memandang langkahnya, dia tidak ada pilihan, tersepit antara pengorbanan terhadap nama baik keluarga dan mengejar cinta yang sudah lama tersemat di jiwa. Di malam hari, Reza duduk berbual di kafe, dia sudah membuat keputusan untuk menutup kafe. Keputusannya dibantah Muis. Muis menuduh Reza patah hati dan cinta tidak diterima, sebab itulah mahu menutup kafe. Muis menegaskan, kafe yang dibina demi Manis terpaksa ditutup karena Reza sudah kehilangan motivasi untuk maju ke depan. Muis juga merayu agar Reza memikirkan diri sendiri, jangan lagi berkorban demi perempuan tidak berguna seperti Azalea. Reza marah karena adiknya menghina wanita yang masih berstatus istrinya. Reza menegaskan, Azalea tetap istri sahnya, walaupun wanita itu tidak berguna di mata orang lain. Reza menghadiahkan satu tamparan di pipi Muis, dan dengan perasaan marah Muis segera beredar dari situ. Manis sehabis baik coba meneruskan kehidupan, dia sering keluar meluangkan masa bersama Raden, si lelaki kacak yang sentiasa berusaha merebut cinta wanita itu. Di atas perahu, Raden bersumpah akan menjaga Manis, dia berjanji tidak akan sia-siakan hidup Manis. Raden juga mau cipta kenangan baru bersama Manis. Raden ada bertanya, apakah Manis masih teringat pada Reza? Manis tidak segan mengaku, dia masih tidak dapat melupakan Reza,
Reza cinta pertamanya, banyak kenangan dicipta bersama lelaki itu. Manis tidak mungkin dapat melupakan Reza begitu sahaja. Raden menghulurkan tangan, dia minta peluang untuk hidup bersama, minta peluang untuk sayang dan cinta pada Manis. Raden juga mohon agar Manis lupakan Reza, dan terima dirinya sebagai pasangan hidup. Walaupun nampak ragu, Manis menyambut tangan Raden, mereka banyak meluangkan masa bersama. Manis nampak macam gembira sepanjang meluangkan masa bersama Raden. Manis sedang buat persiapan perkawinan bersama Raden. Intan, ibu kandungnya mulakan perbualan, apakah Manis mengundang Reza di majelis perkawinannya dengan Raden. Intan ingin tahu apakah Manis benar-benar bersedia mau berkahwin dengan Raden. Intan memberi nasihat, tidak mau Manis paksa diri teruskan perkawinan jika tidak boleh menerima Raden sebagai pasangan hidup. Perkawinan bukan satu permainan. Intan mau Manis pikir masak-masa sebelum buat keputusan. Ketika Intan bertanya, apakah Manis sudah melupakan Reza sepenuhnya? Manis menegaskan, dia tidak pernah lupakan Reza, lelaki itu sentiasa bertakhta di hatinya. Intan mau Manis batalkan perkawinan dan mengejar Reza, namun Manis balas dengan soalan, apakah ibunya mampu hidup bermadu? Intan agak terkejut ketika Manis mengungkapkan kebenaran tentang Reza yang sudah berkahwin dengan wanita lain. Manis menerima takdir yang sudah ditentukan, dia masukkan nama Reza dalam senarai jemputan tetamu di hari bahagianya. Azalia menangis mendengar perbualan Reza dan Anissa, rupanya Reza bakal menjual kafe untuk membayar hutang Robiah, ibunya. Reza datang ke rumah ibu mertua merangkap ibu saudaranya. Robiah serahkan geran tanah dan rumah kepada Reza. Robiah dapat tahu Reza telah menjual kafe untuk membayar hutang. Reza coba menolak, dia berkata, dia dan adik-adiknya sudah dapat geran tanah dan rumah milik arwah ayahnya. Robiah mendesak dan Reza akhirnya terima. Sebelum beredar pulang, Reza menasihati Azalia untuk jaga diri, jaga kandungan baik-baik, jangan sampai keguguran macam dulu. Selepas Reza beredar, Robiah sangat marah. Dia persoalkan siapakah lelaki yang telah menghamili Azalia. Azalia menangis, dia tidak menjawab soalan ibunya, sebaliknya dia berlari masuk ke bilik tidur. Muis balik asrama tanpa pengetahuan Reza. Anissa dan Reza bersoal jawab. Ketika Anissa coba suarakan pandangannya mengenai masalah yang berlaku dalam keluarga mereka, Reza melenting, dia menampar pipi Anissa. Beberapa hari kemudian, Anissa ternampak Azalia memegang sekeping surat. Anissa mula menyindir Azalia, dia menuduh Azalia suka baca surat orang, dan surat itu mungkin akan dibuang tanpa pengetahuan penerima. Anissa memberikan surat kepada abangnya, dan riak wajah Reza agak berubah ketika membaca surat itu. Tertera nama Manis dan Raden di atas surat jemputan perkawinan. Azalia terdiam ketika Reza memberitahunya pasal surat itu. Bahagiakah Raden dan Manis selepas berkahwin? Takdir berkata lain. Pada satu malam, Anissa ternampak Azalia memegang plastik sampah. Anissa merampas bungkusan plastik dan dia terkejut melihat sekeping tuala wanita yang sudah digunakan. Reza datang dan sama seperti adiknya, dia juga terkejut melihat sampah dalam bungkusan plastik. Azalia mengaku dia tidak hamil, dia mau menjelaskan semua perkara pada Reza, tetapi Reza tidak mau mendengar. Reza mau Azalia hadir bersamanya ke majelis perkawinan Manis dan Raden esok hari. Manislah orang yang perlu mendengar penjelasan Azalia. Azalia coba meminta simpati, dia sampai terduduk merayu agar Reza tidak menceraikannya. Reza beredar masuk ke bilik, tidak sudi mendengar rayuan Azalia. Di majelis pernikahan Manis dan Raden, bakal pengantin tidak sempat dinikahkan. Reza menarik tangan Azalia datang bersemuka dengan Manis. Reza memaksa Azalia mengungkap semua perkara. Azalia susah bersuara, Raden berkali-kali coba menghalang Azalia untuk ceritakan perkara sebenar. Sazali, ayah kandung Manis, coba mengusir Reza dari situ. Sazali tidak mau majelis pernikahan anaknya diganggu. Reza sehabis baik menahan air mata, dia berkata, dia sudah lama menerima takdir yang Manis bukan ditakdirkan menjadi miliknya. Namun, Reza mau semua orang mendengar kebenaran. Azalia mula sampaikan semua perkara. Sebenarnya pengakuan dirinya berbadan dua ialah rancangan Raden. Mereka bekerja sama pisahkan Manis dan Reza. Raden telah berjanji akan membantu Azalia memiliki Reza semula, tetapi dengan syarat Azalia melakukan semua mengikut arahannya. Azalia juga ada tidur bersama Asran, dia bimbang jika mengandung, sebab itulah dia tidak mau Reza melepaskan dia. Bersaksikan semua orang Azalia bersumpah, Reza tidak pernah menyentuhnya karena terlalu cintakan Manis. Raden coba menafikan semua tuduhan Azalia, tetapi Azalia lebih bijak, dia memainkan rekaman suara. Perkawinan dibatalkan, Raden ditampar oleh ayahnya,
perbuatan Raden sangat memalukan keluarga. Reza beredar dari situ tanpa sempat mendengar habis penjelasan dari Azalea, dia berjalan tanpa arah. Sazali menyerahkan kunci kereta, Intan beri semangat pada anaknya untuk mengejar Reza. Manis memandu sambil menekan telepon pintarnya, dia coba menghubungi Reza tetapi tiada jawaban, Reza masih berjalan tanpa arah. Takdir memang tidak menyatukan mereka berdua, Manis terlalu sibuk menatap telepon pintarnya, secara tidak sengaja dia terlanggar seorang lelaki, dan ketika turun dari kereta, Manis meraung melihat Reza terbaring tidak berdaya di atas jalan raya. Manis meraung, menangis dan merayu agar Reza memaafkannya, dia tidak sengaja melanggar bekas kekasih yang sangat dicintainya itu. Sebulan kemudian, Muiz dan Anissa membawa Manis ke sebuah tanah lapang, Muiz mengorek tanah dan mengambil botol kaca, dalam kaca itu tertulis nota yang pernah ditinggalkan Reza, sungguh dalam cinta Reza buat Manis, walaupun cinta bukan milik mereka, Reza berjanji akan sentiasa mencintai Manis selamanya. Manis terpandang bayangan Reza yang sedang tersenyum, Anissa serahkan cincin milik Reza kepada Manis, sebagai lambang mereka kekal menjadi adik-beradik. Akhirnya, terbuktilah cinta bukan milik Reza dan Manis, pengajarannya janganlah memandu kereta sambil bermain telepon, buruk padanya.